Ini tuh ya sakit lagi nih. Kepontet di sini, enggak tahu? Aduh. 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 Tahan sih. Tahan sih. Aduh. Sampai sakitnya hilang. Aduh. Wis kendho iki lho. Aduh. Sabar. Aduh. Aduh. Muni cekluk lho. Aduh. Kendho iki. Rasa tak? Kluk toh? Mak cekluk toh? Ini namanya kedetet yang tidak kamu ketahui. Iki lho udah ndak sakit. Sakit tak? Ndak toh? Iki nggak tahu apa goro-goro kamu dribble bal atau fitness angkat barbel. Itu belum saya tahu tapi salah satunya itu. Heeh. Aduh. Ini kencang dari sini ke ponte dari sini. Nah, nek masak itu jadi koki apa ngangkat-ngangkat barang berat juga? Panci-panci abot gitu? Dulu pas saya baru makan ya, saya kayak di rumah Enggak. Kayak di rumah tuh saya yang online. Online ya. Online itu ya kosong. Heeh. Soalnya awal-awal pertama itu ya. Iya. Ya wes ki. Sini masih muntir di sini sedikit. Sakit tak? Aduh. Aduh. Sabar. Aduh. Nes kendho. Kendho kok. Aduh. Dapat waktu fitness itu berapa tahun? Fitness sih berapa lama? 3 tahun atau. Oh 3 tahun. Ya dari dulu sih fitness tapi kan aduh sakit. Heeh. Aduh. Nes kendho. Aduh. Tapi kamu pas fitness itu apa rak krasa tanganmu pegel ngono? Jarum gitu? Ya anak fitness jarum kan Biasa. ya, Oh, dianggap biasa. Nah, Hmm. kemudian apa kayak dicegah nggak mau, apa teh kendoni, mau. Heeh. Sampai sok kenceng. Memang kadang nek fitness, wah nanti ototku nggak bisa atos. Lah piye kowe ki lara dipijeti apa piye gelem ora aku ya bilang gitu toh. Ya kok ototmu dibentuk meneh toh sing penting wis balik sik ototnya salah aku bilang gitu. aduh. Tahan sebentar. Aduh, kasihan. Lagi montir kabeh kok. Aduh. Ini yang narik lambung. Wis kendho iki lho. Iki lho, dada sakit toh? Nah, iki lho. Lara iki. Di jempol iki lho tak ngene iki to. Di tangan kiwa lho iki. Ngiwa ya toh. Mosoke ya jerit-jerit. Lah kurus kok, Bu. Kurus. Aduh, saya Bu. Wis kendho. Ini lho dada kendho ini lho dada sakit. Nah, pas balik sakit banget nih lho. Diajar saya tadi. Diajar. Kendho ndak nih? Dada sakit ah? Pulang langsung. Langsung ngelih. Nih lho. Aduh, lagi sakit lah. Nah, ini sakit. Kan beda meneh. Tadi kan pinggang sana, ini sekarang pinggang kiri. Kok ketoknya parah sing kiri ya? Nih, muni cekluk. Oh ta? Parah kiri ta? Ya iki sing marake kowe mangan bola-bali ra dadi wak. Ming numpang lewat. Iki lho petengmu, wah kuning ngene. Ya istirahat sih. Sing buat bahu, terus tangan ki ben gedhi. Kan ben gedhi, terus bahu ben mburine ki bentuk wi. Trisep bahu, Terus ini nanti. Oh, latihane angkat badan gitu. Gantungan ngono, gantungan. Ya. Berarti ini nih kakinya ndak pernah olahraga. Jarang, minggu fitness ini tok, pakai bagian sini ke atas. Malah dadi lara. Watuk kurus. Ini lho. Aduh, jian. Tapi sabar sih sampai larane hilang, udah hilang. Hilang iki lho. Aduh. Sithik nih. Aduh. Ya ditahan toh, bikin mare ora. Nah, wis kendho iki. Kalau pusing. Tahan sih. Tahan sih. Aduh. Nah, wis kendho. Aduh. Nah, wetengmu keponte ra? Wis kendho ini. Coba tek tangane sik minggir sik. Kendho ndak? Mending ta? Nah, iya. Sakit tak? Sakit?
Nah, Enggak jelas. jadi nih, nah ini sing marake watuk ini ototnya ketarik sini lho. Ini kan balungan iki. Kerongkong ini lho. Ini mubengi kan ke dodo sini. Ototnya ketarik ke belakang. Terus dikunci di sini. Lah ototnya yang kunci ini tak dorong ke sana ban balik ke tempatnya karena otot ini pindah ke sini. Untuk rezeki. Nah, heeh. Nah, nih. Oh itu Belum seriti kan. banyak itu di atas. Oh, saya rezeki. Oh ya, Ya. Seriti. Aduh. oh Sriti hari ini berkat. Sakit? Tahan ya sampai sakit hilang. Nih ya. Nah, muni kendo lho. Nih dah mun kendo. Iki jenenge kecetit tapi secara halus. Karena gak iso ngopo-ngopo. Tapi marake dadi kuru. Marake dadi watuk rak mari-mari. Ini kan batuknya udah sembuh-sembuh tuh. Oh iya. Wis pirang tahun ya pas corona itu sampai sekarang. Iya. Nah, iya. Nah, entong-entongnya keputir loh. Ini keputir semua ini pernapasan dari sini, sini. Pas iki balungan iki munggah. Rongkong lho nek. Bayangke kodhok itu tuh ada rongkongnya tuh. Lah itu rongkongnya kepuntir kabeh. Kepuntirnya memburi ngene. Ketarik gini toh, terus dikuncir di sini rongkongnya. Makanya dodone ra iso napas, menggeh-menggeh. Misalnya aku seneng mangan kodok. Jadi kan ngerti rongkong kodok. Muni toh, duduk. Kendo ini kok, wis kendo ini lho. Otot yang bener digini-giniin. Sakit tak? Enggak toh? Ayo. Anaknya loro dari itu. Nah iya, tinggal turu. Nih, tinggal sini nih masih ada sedikit nih. Ya toh? Ini sakit di sini nih. Aduh. Nah, ini sing marake watuk terus mari-mari. Nek kan ibaratnya nek wong Jawa katanya kan titik masuk angin di sini toh, nek dikeroki kan ngene. Lah, titik masuk angin ini yo pernapasan. Nah, ini kan kendo. Lara ora? Sudah enggak sakit toh? Jarem iki kok. Jarem paling rak seminggu ya, ora apa-apa ya. Yang penting mari. Nah. Dan ini yang mijeti balung tok iki. Ini lho brenjel di sini nih. Sakit toh? Ini tak dorong ke atas karena ototnya toh melipet ngene lho. Tak sorong ngene. Makanya mumetnya kenceng karena ini ketarik kabeh menggeger. Ibaratnya nek wong kejambak lho. Dijambak terus ditaleni nang kene lho. Itu kan bikin pusing. Tahan sik iki montire nang kene lho. Nangon bahumu lho, puntir kabeh. Ini tak sorong ngarep iki lho. Sakit ta? Nek tak sorong ke belakang lho, sakit enggak? Enggak ta? Berarti kan ototmu kepuntir ke memburi terus tak sorong ke depan lagi. Aduh. Bu. Tahan sik, wis kendo. Aduh. Wis kendo. Aduh. Nih, Bu. tes ki lho. Wis, jajal. Wis kendo iki lho, udah enggak sakit. Udah enggak sakit. Udah enggak sakit toh. Video ke